Herkese selamlar Playskames ailesi. Bugün sizler ile birlikte Truck Simulator Ultimate'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölümde Aksor'la buraya değil de burada uzun dorseyle kömür yüklemiştik ve artık yeni güncellemeyle damper geldi arkadaşlar. Ve bugün ben de sizlerle birlikte Volvo FH 540 ile beraberim arkadaşlar. O yüzden sıkı bir video bekliyor arkadaşlar sizi. Arkanıza yaslanın, içini dekorasyonladım böyle güzelce arkadaşlar. Tabii ki ayarladım, biraz sesini kısalım ya da dur ben şuradan kısayım. Azıcık şöyle sesimi duyabilecek kalitede. Evet arkadaşlar, direksiyon çevrilmiyor açık olmadığı için. Buradan şeyimizi açalım. Yallaya bismillah diyerekten ben bir çalıştırayım. Bismillah. Havada biraz karlı arkadaşlar. Ben partlanmamı da bir açayım. Hava biraz karlı arkadaşlar, o yüzden seri gitmeye çalışacağız. Haydi bismillah, bu turumuza da başlayalım. Truck Simulator araba modlarının videolarının gelmelerini istiyorsanız videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alnınızdan öpüyorum arkadaşlar. Yallah ya bismillah, bu turumuza da başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Abi Scania sür diyenler falan olmuş ama yani Scania'nın 6x4'ü sadece var, şeyi yok yani. Keşke öyle olsa. Ama yapacak bir şey yok. Böyle devam edeceğiz. Yine aynalı kameralı. Yani aynalı değil ama kameralı işte. Bu 3. bölümü Truck Simulator'un. Çünkü 1 Actros'ta çektik. 2 Aksor'da çektik. 3 de burada çekiyoruz. Arkadaşlar. Hasan Arda 63-31'in videolarını beğeniyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın. Birkaç haftadır video atmıyorum. Hatta aylardır video atmıyorum. Abi öldün mü falan demişsiniz ama Allah'a şükür, Allah ömrümüzü uzatsın ki her zamanki gibi buralardayız abi. Arkanıza yaslanın, kaç aydır video bekliyordunuz ve artık bu video size gelmiş bulunuyor arkadaşlar. Bu arada arabanın yani tırın maksimum hızını merak ediyorum. Şu an 126-120 falan gidiyor ama güzel gidiyor yani, sevdim. Alırken de zaten demiştim Allah. Oğlum bir burası eksikti ya. Lan yavaş. Lan mal ya. Oğlum daha ben geri gelmez kaldırmıyor ki ya. Ya gıcık ya. Ya ben geri gelmez. Gerçekte de öyle. Gelir gelmez kaldırıyor ama bu sefer kaldırmıyor. Bu arada damperimizin bir tane merdiveni yedik. Arkadaşlar sağ olsun çok çıka bırakmamışlar. Şöyle de göstereyim size. LED ekranımızda ne yazıyor okuyun. Kadir Özdoğan 8051 Adıyamanlı genç kaptan. Yazımız da burada bizi karşıladı. Polis beye de selam verelim. Aman abi çarpmayalım. Şu şeritten gidelim. Normalde güncelleme olmadan önce burada... Lan abi ne yapacağım ben şimdi? Ha, geç abi, gözünü seveyim ya. Lan gitsene. Lan kafayı yedirttirecekler, lan gitsene. Önümde biri var mı lan? Aa yokmuş. Lan ben dibimde biri var sandım. Neyse basalım. Arabanın maksimum hızı herhalde ya 150'dir, 160'tır. Gidebildiği yere kadar yani, artık nereye kadar gideyim. 540 abi zaten bu. Bilirseniz de. Önümde de bunun da polis var şimdi ya. Polise de selektör atılmaz ki. Abi git artık. Ya gözünü seveyim git. Aha lan adamın dibi lan gidiyor. Lan adam lan tırcıya saygısı olmayanın kimseye saygısı olmaz kardeş. Geliyorum polisçi, aranı keseceğim şimdi senin. Manyağa bak lan, senin polisçiliğine ya.
La çekin lan şuradan. Mal mal bir de gidiyor ya. Gerçi küfür etse kim bilir. Adam bizi çarpacak ya. Neyse arkadaşlar. Güzelce gidelim. Abi Trackers of Europe 3'de ne yaptın, neredesin dediyseniz adam bana bir tane Actros MP5, yani MP5 derken yani 42 verdi, bir tane 1842 madendeyim şu anda yani. Eğer onun da videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşünceleri ve zil açmayı unutmayın. Her zamanki gibi o zil her gelen videodan size haberdar edecektir. Hadi yolumuza devam edelim. 120'ye gelince beni çok şey yapıyor ya. Güzel ya 120'ye gelince. 120'ye gelince sanki çok fazla, sanki böyle 300 basıyormuş gibi geliyor bana ama o kadar da değil yani. Bas lan bas. Bu yollar boş zaten. Basayım basabileceğim yere kadar. Arabanın yol tutuşu falan da güzel. Aman ya. Abi git, kozunu seveyim. Elleri yok edecektim, o da sürekli her oyuna girdiğimde alışkanlık olmuş artık. Önümdeki. Şunu şey yapayım güzelce ben bir. Kader de gülecekmiş ne zaman. O yar da beni sevecekmiş. Ne zaman, ne oluyor lan? Allah Allah. Lan o. Ahlame rezil olduk. Oğlum ne oluyor? Dur bir yol yardım diyelim. Bir yol yardım. Allah'ım kafayı yiyeceğim, bu ne? Allah'ım dur. Ayarlardan sıfırla diye gelen. Yok lan dur, yanlışlıkla ayarlarını sıfırladım. Allah'ım. Tövbe estağfurullah. Ana menü diyecek mi? Allah'ım yarabbim, nereye düştüm ben ya? Gel, ben nereye düştüysem orası kardeşim. Fıştıklıyorum, gelin beraber fıştıklayalım. Zaten doğru düzgün işler de beni bulmaz ki. Ayarlardan elleri bir yok ede gele. Şöyle güzelce. FPS 30 değil kardeşim ya. FPS 60 al. Tamam kardeşim, güzelce gidelim ya. Benim anlamadım niye şey yaptı? Oyunun özel bug'u geldi, beni buldu ya. Yarabbi yarası. Neyse ya, şu boş paletlerden yükleyelim biz de Volvo FH'mize. Açık hava olsun ya, sabah. Biz sabaha karşı bir yolculuk yapalım, yapacak bir şey yok. Kömür taşıyak dedik, yedik. Yani güya ki biz o kömür götürecek, noh götürürüz. Ya kardeşim yemek yemeyi bırak ya. Resmen ekmeğimden olur. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani ne demişler? Giren şemsiye açılmaz. Oh ne güzel, eller yok valla. Şurada birkaç boş palet olacak daha burada. O güzelce bir parkımızı edelim. Lan tekte de park ettik ha. Maşallah diyelim. Güzelce paletlerimizi yükledik arkadaşlar. Bakın burada paletler kaç ton olduğunu bilmiyorum. Allah bilir kaç tonaj attılar. Neyse, sıkıntı olmaz arkadaşlar, gidelim. Yani güya ki ben yeni güncellemeyi deneyecektim. Ta ki onu da deneyemedim anasını satayım. Oyunun bug'u tam yeni güncellemenin olduğu yere şey oldu ya. Allah'ım yarabbim ya. Lan oğlum. Bir dur da, tamam bir sağa döneceğiz ya. Kırmızı ışığın da orada olduğunu unuttum anasını. Az da geçiyordum.
Ne güzel ekran. Ekranlı zaten bu tır. Zaten ben bu tır 540 olduğundan, yani ekranlı olduğundan aldım. 540 olduğunu bilmiyordum. Yani 540 olmasaydı almazdım abi yani. Volvo'ların 540'ını seviyorum abi. 540 güzel yani. Hani yeni teknolojiyle donatılmış tır yani. Actros'ta da öyleydi mesela. Kameralı aynalı vardı. Hatırlarsanız. Ama bunda kamera aynalı yok. Gördüğünüz gibi bakın şeyden esinlenerek yapılmış ekran yani. Yani sanayi devrinden yapılmış bir ekran. Ekrandan gösterge gösteriyor. Yani bu kadar yani. Fazla şey değil. Yavaştan gidelim de. Arkadaşlar başka işler yapmamı istiyorsanız yorumlara beklerim size. Her zamanki gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzelce gidelim. Yolun yarısında bir de ayrılmazsak birbirimizden tam olacak. Lan oğlum bir git lan. Allah Allah. Oğlum bak döverim seni ha bak. Özürlü müsün lan sen? Mala bak lan. Siktir git lan. Lan mala bak lan, gelmiş bize çatıyor. Hayırdır lan sen? Abi şunun güzelliğine bak. Dur bundan ben bir foto alayım. Dur doğru düzgün bir alayım. Güzelce fotomuzu da aldık arkadaşlar. Ben şu lambalarımı da kapatayım. Güzel bir yolculuk oluyor arkadaşlar. Eğer beğenip abone olursanız bu videoların daha güzelleri gelecektir. Her zamanki gibi arkadaşlar. Vitesi de hiç şey yapmadan atıyor yani ha. Güzelmiş. Lan lambamı açtım, şunu açayım derken. Açtım. 96 kilometre. Az kalmış. Şöyle güzelce. Gübrenin yarısını zaten buna yüklemişler. Orası belli ediyor. Güzelce gidelim. Tır da güzel yani. Tırın güzelliğini beğenenler yoruma 1 yazsın. Beğenmeyenler 2 yazsın. İlla ki yani herkes beğenecek. Yani Scania abi 2 şahseli olmasa polis. Boku yedik yani. Full artıdan full boku yedik yani. Çok güzel. Bir tonajlı olduğumuzu söylesek var ya, cezayı kilitleyecek. Dur. Tır da çok bağırıyor. Çok bağırtmadan. Durduk. Boku yedik ya. Kesin bak görecek. İnşallah ceza da kitlemez ya. Ceza kitleyeceğinden korkuyorum bir de. Allah'ım ya Rabbim ya. Burada bekle diyor. Kafamı da bir döndüremiyorum ki. Devam et diyor. Ben ne oldu daha onu da anlayamadım, anasını satayım. Neyse sağlık olsun ceza yediysek de. Ödeyeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Abi ben ceza mı yedim ya? Ben orada ne oldu daha anlamadım bile. Bak hele. Yo bir şey de olmamış. Paletler sağlamca duruyor. Tır zaten güzel. Abi sen güzelliğini ret de. O adamlar ne yaptı, ben onu da anlamadım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha ben anlamadım, onlar orada ne yaptı? Bak otobüs terminali. Otobüs simülatörü oynayanlara buradan selam yani. Bir nevi. Bas lan bas. Daha güya ki ekmek alacaktık. Biz onu da alamadık. Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Evet tırla gideceğim. Araba şeyde kalsın. Arabayı şeye bıraktım. Bir tane şey almayı, BVM almıştım. Normalde. BVM aldım, onu şeye koydum. Benzinliğe koydum. Yani bu tır koyduğum yere koydum. Orada beklesin ya. Tırla beraber eve gideyim. Yapacak bir şey yok. Bir de çok uzaktayım benzinliğin şeyine göre. Of.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biri gider biri gelir. Hayat devam eder. Ben de güzelce şöyle gideyim de azıcık şey yapayım. Tadını çıkarayım. Siz de azıcık tır dinleyin. Ya öndeki polis de çok yavaş gidiyor ya. Ya hadi dayı ya. Ananı avradını ya. Ya bok mu var öttürüyorsun ya. Öndekine sen çal, bana çalacağını. Ya gerizekalı ya. Allah'ım yarabbim gibi gidin ya. Tırın zaten belgesi de yok, nanay olmayak. Karşıdan gelenler de bak. Var. Ben normalde burada çok geniş almam lazım da işte karşıdan gelenler sağ olsun. Beni tekli yolda şey yaptırmaya çalışıyorlar. Ama yapacak bir şey yok, öğrendim. O değil de yani Ardahan'a mı çıkıyorum lan ben? Ulan beni inşallah kazıklamadılar, yoksa boku yedik abi. Oğlum adama az daha çarpıyordum ben. Polise çarparım diye korkuyorum. Bir de 100 lira oradan kilitliyor. Ya yürü, ne öttürüyorum? Senin öttüren kornanı s**eyim ya. Ya yürü ya. Ya ay ben de böyle tıra ya. Oğlum gaza basıyorum, frene bastırıyor ya. Arkamdaki bana sövecek, yürü ya. Karşıdakine de bir selam vereyim. Oh be. Lan var ya, tam temiz hava var ya. İnsana böyle güzel kokulu bir şeyler yarattırıyor işte. Ne yapalım, sağlık olsun. Ya önümdeki yürü ya. Ya polis misin? Sarhoş musun? Nesin? Bir git ya. Alo hemşerim, sana diyorum. Lan beni aşağı indirttirme. Gelirsem o kornayı alır sokarım seni ha. Mala bak lan. Buradan giderim, hayır. Hay sizin yapacağınız yola sokayım ya. Abi bir git, gözünü seveyim git. Ya gideceğim, acelem var, hadi ya. Of. Abi de önümde duruyor. Sirenler olmasa adama görüp şey yapacağım yani. Oğlum şuradan emniyet şeridinden gideceğim. Orada da şey yok. Abim bir git sen. Kurban olayım, bir git. Vallahi delireceğim en son ya. Allah'ım kaçtır korna çalım öttürüyor ya, bir git. Aman ben sessiz olayım da, gidiyorsa gitsin de, inmiyorsa git yesin ya.
Ben anlamadım. Bunlar niye benim girdiğim her şeride bunlar da giriyor? Ya bak zibidiye bak ya. Oğlum senin süreceğin tırın anasını var ya ben. Of. Lan gelme dümbün. Lan hala geliyor ya. Arkadaşlar küfür ettim, orasını biraz kısacağım yani. Bayağı da bir kıstım. Ya mal. Ya ne öttürüyorsun ne öttürüyorsun? Ya zebani misiniz siz benim başıma? Anlamadım, yol yapılmaz burada mı yapılır ya? Ya tamam lan, dışarıdan izliyorum lan seni, gel lan. Ya ne bokuyorsan sen burada dışarıda izliyorum, gel. Ya ne bokuyorsan buradan izliyorum seni. Ha, önüm boş kankam, niye gitmiyor şimdi? Hadi önün dolu olsa hak vereceğim ama önüm boş, gitmiyorsun da. Hadi git de, hadi git. Şuralar kapalı olmasa ben sana sorarım ama. Dua et tek şeritteyiz var ya, sen burada lime lime ederim. Kaç kilometrem kalmış? 83. Az bir şey kalmış. Az bir şey kalmış da bunlar gitmiyor ki. Böyle daha bok gideriz biz. Ya önündeki bir git ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada da daha böyle yani. Neyse ben biraz susayım, siz azıcık arabayı dinleyin. Yani araba derken tır dinleyin. Oğlumun zebanisi. Mal yüzünden ben gidemiyorum sabahtan beri. Yoksa ben oraya 50 kere geçmiştim ya. Kaç kilometrem var? 55. Az bir şey kaldı ya. Buraya kadar gelebildiysek. Oho. Daha nereye kadar gelebiliriz? Azıcık buralarda da hızlı gidek ya. Polis gitti. Bir de o adam gitti, biraz rahatladım ya. Adam önü boş gitmiyor anasını satayım. Ben olsaydım burada 50 kere gitmiştim ya. Sağdan çıkın. Tamam ablacığım, sağdan çıkacağım ben. Sağdan çıkacağız zaten. Zaten az kaldı. Şuradan çıktık mı Adıyaman'dayız. Zaten Adıyamanlıyım. Adıyamanlıyım kardeşim ben. Memleketime gelmişim. Lan benim BMW'ye de yazık oldu ya. Orada bıraktım ama. Güzelce de gidiyoruz var ya. Ah. Ah, emret kemerimi çıkarayım, zaten şurada az bir şey kaldı. Yavaştan geldik. İnşallah Türkiye'nin lojistik merkezi, evet. Adam tam da konumu buraya vermişti. Lojistik merkez yazısını göreceksin girişte dedi.
Güzelce de geçiş uyarımızı aldık. Dikkat edelim. Yavaştan aman ha. Varış noktasına ulaştınız. Varış noktasına ulaştınız. Ne desem? Acelem var geçtiğim ya. Evet arkadaşlar ve bu turu da atlamış olduk arkadaşlar. 4300 lira ne gider ne ceza hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Tabi Volvo ile güzel gittiğimiz için olmaz kardeşim. Şimdi diğerlerinde de olmadı ama hadi hayırlısı. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Arkadaşlar size sık sık bundan sonra video atacağıma söz veriyorum arkadaşlar. Tabi internetim olursa olmadığı zaman da atarım. Olduğu zaman da atarım. Sizin canınız sağ olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Plastik kalmayın.